Første offisielle kamp i Glimt-trøye på Aspmyra. Hvordan var det? Det var en helt vild oplevelse. Det var en oplevelse for livet, det er noget, man tager med hele vejen, hele livet. Jeg synes, at kulissen var fantastisk. Bodø-fans, det gjorde det nemt for en at træde ind på banen. De var hele tiden med, og jeg synes bare, det var en vild oplevelse. Det var selvfølgelig ikke resultatet, man havde håbet på, men der var takter. Der var muligheder for at kunne vinde den her kamp, og hvis vi bare får den sidste kvalitet på sidste tredjedel, så er jeg sikker på, at i Polen, så bliver det en sejr. Hva tenker du, Lech Poznan som motstander den kampen her, var det litt sånn som forventet, som dere, at de lå litt lavt og ventet og brukte tid, er det litt sånn, ja? Ja, det var litt som man hadde forventet, at de overlod oss bolden, og oss der skulle finne på noe, så ville de få lov til å kunne løpe omstillinger, men jeg synes vi dominerer langt hen av veien, jeg synes virkelig, at vi viser noen gode takter, men det er den siste kvalitet på siste tredjedel, det mangler vi lige, men hvis vi får lagt det på, så er jeg sikker på, at vi vinner. Så mulighetene borte mot Lech Poznan om en uke, hva tenker du om det? Ja, det bliver en svær kulisse for os, fordi at der kommer virkelig mange mennesker. Det er et kæmpe stadion, men vi skal bare koncentrere os om selv. Vi skal bare vise, hvad vi godt kan, og vi også kan spille dernede, og så tager vi den derfra. Jeg er sikker på, at min sidste kvalitet skal nok blive godt. Bra, tak. Selvfølgelig.